Ureuëng sufi adalah yang di dalam hati tidak lagi terikat dengan duniawi. Bagaimana caranya, jalan-jalan yang harus kami tempuh agar para pedagang dapat mengarahkan ke golongan orang-orang sufi? Dari Sofyan Turi, nyoe meunan kahi. Ai Sofyan Turi ulama sufi. Berarti nyoe tinggai tôp keudè kan? Tôp keudè meuseudeukah mandum, woe u gampông, cok boh meutabah, meureuti-reuti laju, teuka putôh boh meutabah tu, ka peureulèe péng lom. Ha, hai ngon tabloe boh meutabah barô. Kon na. Jadi kiban cara ureuëng nyang meukat nyoe ék jeuet keu ureuëng sufi, jeuet. Pakon jeuet? Nyan ureuëng-ureuëng jameun nyan nyang ka geujak-jak keunoe geujak meukat gohlom lahé nèk geutanyoe, ureuëng sufi ureuëng nyan. Karena orang sufi adalah orang yang tidak mau berurusan dengan dunia. Kiban hana geukheun urusan dengan dunia, han geucok donya nyoe kecuali untuk akhé. Nyan nyang geukheun meunan. Kon até geukheun bèk meudonya, bèk na péng 10 ribèe sajan teuh. Kiban taék mantong pri ipeutreun meujalan. Beuna lah péng teuh sajan teuh. Péng nyan beuna, tanyoe ureuëng meukat kiban cara tanyoe ngon sufi, tameukat lagèe geuyue. Bèk na peungeuet-peungeuet gob, bèk na gurur-gurur, meunyoe ori peugah ori, bèk kawi-kawi peugah ori deh. Ha, ajo-ajo peugah asli. Ha. Bèk meunan. Meukat lagèe na, bèk peungeuet-peungeuet gob. Ha, ka sufi. Ék taikuti lé geutanyoe nyang halal, nyang ka bèrèh. Wara. Kiban makna wara? Kita tidak mengambil kecuali yang halal. Nyan wara. Óh lheueh nyan qanaah, kita padai apa adanya. Uroe nyoe lagot, alhamdulillah. Hana lagot, alhamdulillah cit. Uroe nyoe sép lagot, pakon trok bak heuet teuk. Singoh hana lagot, bèk keucewa. Kiban cara bèk keucewa? Ha, meunyoe peureulèe bèk keucewa, geutanyoe beutaturi Allah. Kiban beutaturi Allah? Tiada terjadi sesuatu kecuali itu sudah ada dalam keputusan Allah. Allah. Meunyoe han item trok keunan lom, nyoe keu nyoe payah tabeuet. Meunyoe hana sabe-sabe meujeungon-jeungon teuh. Meunoe kon, meudeh kon, pat nyang tadong geutanyoe hana aman. Pakon han item aman? Karena geutanyoe hana aman droe teuh bak tapeujok bak Allah. Ha, kiban cara tanyoe ureuëng meukat-meukat nyoe, nyang geukheun ureuëng sufi, ureuëng nyang hana meuikat ngon donya. Man kiban cara tanyoe peugah keu ureuëng lapangan poa. Ti ureuëng meudonya mandum bak hi. Nyoe kana reuncana ka le ka raya kidée, ka le barang ka han gudang. Nyoe ka? Ayo ho tajak lom. Meunyoe teukeudi tanyoe tameukat péng ka miliaran, tapi yoh keudéh meukat, bék meukat lom. Man péng kok jai ka? Hana jai, Ngku. Jai meunyoe takeubah bak droe teuh. Meunyoe tajok keu agama hana jai. Meunyoe ka le that péng nyang peugah seumeujid nyang gohlom teuh. Meunyoe teukeudi kriet, nyan nyang kon sufi, teutrok ureuëng nyang mita seudeukah, meu'ah gohlom lari. Nyan hana meujam sufi, eh. Nah, bék lakée-lakée meu'ah. Jadi ureuëng nyang jak mita seudeukah bak keudée nyan meunyoe beungoh nyan tidak beuna tanyoe péng, nyoe malam nyoe ju tamita. Jadi péng nyang jeuet tameuseudeukah nyan, kana ureuëng ramé-ramé, beuna sajan teuh. Bék ôn 1000, bék ôn 500, beumeuhi ju. Beuhi beujeuet. Ha, kiban hi beujeuet, entong corona. Nyang bék meudaleh ngon corona, ai kudeungoe droe nyan. Ha. Jadi nyan ureuëng nyang jak nyan, mulailah harimu dengan bersadakah. Itu bit mata uroe meuseudeukah ilée. Sabab awai Allah Taala jok geutanyoe jaga teungeut geutanyoe mantong na nafah. Kon awai Allah Taala bi geutanyoe. Nyan ureuëng nyang jak geujak mita seudeukah, mi hana geurumpok, hana geutamong keu geutanyoe, tateupeue. Teungku neudong lé, nyang pat na bacut teuk. Nyan beureukat, nyang tajok nyan adalah keubeureukataan. Meunyoe ka geutamong lam keudée, peue keu ata lam thuet ataupun ata lam dompet, ata nyang ka gleh tajok-tajok keu ureuëng nyan. Hana ceurita ureuëng nyang meuseudeukah nyoe keucewa. Bék meudaleh-daleh. Meunyoe tanyoe tamita péng untuk taneuk peudong agama Allah Taala, kiban tapeudong agama Allah Taala? Tabantu ureuëng ngat teudong agama. Na tapeugét bangunan, na nyang tabantu ureuëng. Sabab ureuëng nyang gasien-gasien nyang hana tabantu, gobnyan gak cok ata gob. Kon ka reuloh agama cit, hai ka geuceumeucue. Lam agama geutam ceumeucue. Tanyoe na péng, tacok péng tanyoe tajok keu ureuëng gasien nyan bék geucok ata gob. Nyan lagée nyan Teungku han thé péng. Barangkaduek ngon sép. Meunyoe tamita taneuk jok di ateueh pat nyang geuridha lé Allah. Geutanyoe tamita ju péng. Oh, ka le péng, peugöt balée pengajian. Kan na lam gampông idéh, gampông tanyoe na tawoe gampông, mita kayée, bloe kayée, mita utôh, peugöt balée, kalon teungku sidroe, tayue peubuet aneuk keumuen tidéh gampông. Masalah listrik ini itu dum keubutuhan tatanggong lé geutanyoe. Tanyoe tamita péng keu ureueng nyang seumeubeuet di gampông. Nyoe tanyoe pimpinan dayah cit. Na dayah di tanyoe. Ha. Hana geutham ku. Ha, droe nyang ka neumeukat. Bék reuncana trok keudéh na beuet. Maka hana soe tueng atra-atra geutanyoe muri nyoe. Habéh lheueh peuraturan gob dua binoe ureueng. Ha, peue nyang geupeugah hai lé tapeubuet tanyoe. Ha? Gena jua gen kana nyoe, insya Allah taala aman. Tajaga droe teuh mantong bék berdosa kepada Allah. Ha, meunyoe dosa pajan nyang hana dosa na, tapi perbanyakkan istighfar. Ha. Peuleueh istighfar latih. Bék deuh-deuh that pih, meunyoe deuh-deuh that kira lé ureueng putra kan tu. Ha, tajak barangkaho beuna assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Meunyoe teukeudi ka trok ureueng bék deuh, takot-takot dikira peue. Ha, taduek ju keudroe teuh bék deuh that nyan lam lungkiek meja nyan, inan tabaca Quran keudroe teuh. Ha, sabab mantong meunyoe teukeudi nyan ku ikira putra-putra lé. Teuma ureueng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Bék, yo gom. Ha? Kena droe teuh. Ha, sabab meunyoe ka tapeuleumah-peuleumah, kum hu-hu bom teubang tu. Hana empat piôh. Amalan apa saja yang tiada berhenti sampai kita sudah meninggal? Lhèe macam. Aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuingat imeudoa keu ureueng syik watèe ureueng syik ka geuwoe bak Allah. Nyan amal teuh. Sabab nyan aneuk miet nyang na bak geutanyoe, keuturonan geutanyoe, nyan amal keubaikan. Teumpat takumpulkan amal. Nyang keudua, wakaf, adakala seudeukah jariah, ataupun na nyang keulhèe ileumèe nyang beumanfaat. Kiban ileumèe beumanfaat nyoe lagèe ileumèe nyang geukheun ileumèe beumanfaat, ileumèe nyang geutanyoe até na ileumèe nyan roh taibadat dan beutôi ibadat. Ileumèe jai hana taibadat nyan hana manfaat. Ileumèe beumanfaat adalah ilmu nyang bertambah dekat geutanyoe dengan Allah. Ileumèe nyang meutamah yö tanyoe keu Allah. Nyoe malam nyoe tajak beuet. Peue nan ileumèe tanyoe beuet? Ileumèe nyang beumanfaat tapeugah keudroe teuh. Tapi lheueh tabeuet, na manfaat? Na manfaat ngon hana tangieng lheueh nyoe teuh. Na meutamah yö teuh keu Allah. Watèe taneuk peubuet barang kapeue, na teuingat teuh keu Allah. Nyang geukheun ileumèe nyan beumanfaat. Tapi meunyoe na ileumèe tanyoe kon toe ngon ibadat, nyan kon beumanfaat. Nyan ileumèe nyang sia-sia. Walaupun nyang tamita ileumèe agama. Oi, tanyoe hana taseumeubeuet. Tacok aneuk tajak jok beuet. Tamita péng keu jih ngon jak beuet. Malém jih, iseumeubeuet jih. Nyan pahala woe geutanyoe adak ka lheueh meuninggai sampai ngon uroe kiamat ata nyan mantong tinggai. Tabantu ureueng untuk ék geuibadat. Na ureueng sakét di rumoh sakét. Kok peureulèe keu ubat, bak adat puléh geuh teutangieng tanyoe. Tamita teuh péng lé geutanyoe, tajak bloe ubat geuh nyan. Puléh geuh, geuibadat uroe ngon malam. Hana trép lheueh nyan meuninggai geutanyoe. Puléh geuh nyan ngon sabab roh bantuan geutanyoe. Geuh nyan geuibadat. Watèe geuibadat, teuingat ngon hana teuingat geuh geutanyoe. Teutapi keuseuhatan geuh nyan roh geutanyoe, nyang geutanyoe na pahala. Ha, han putôh geubri lé Allah. Tapi até hana lé ata nyan, baru gadôh. Meunyoe aneuk nyang saleh, até meuninggai jih, treuk nyang ka abéh. Meunyoe hana meusambông ngon ureueng laén. Nyang beutôi-beutôi han abéh-abéh, seudeukah jariah deungon, maksud seudeukah jariah, wakaf deungon ilmu nyang beumanfaat, ilmu nyang beumanfaat. Geutanyoe na tapeubuet ureueng. Dudoe ureueng nyan hana jiseumeubeuet. Jih ka malém hana jiseumeubeuet. Ék na iwoe geutanyoe, woe pakon, nyang jeulaih keudroe na geupeubuet. Ureueng laén na geungieng buet geuh nyan, man hana langsong-langsong, nyang keu geutanyoe teutap na. Makanya geukheun dalam kitab bu, "Al-alim hayyun ba'da mautihi." Orang alim yang berilmu, yang mau beramal dengan ilmunya, walaupun dia telah mati, maka tetap dia dianggap masih punya kehidupan. Sedangkan ureueng jahé, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh mati sebelum ajalnya. Gohlom meuninggai ka geukira tanyoe ureuëng nyang ka meuninggai. Ha, karena hana berfungsinya nyawa dalam badan untuk beribadah. Ha, meunan. Kabeh. Allah. الله وملائكته يصلون.